Alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aziya 9 tarík, 2 mac, 2018. Añára Rasidongor elakar Samila hoó, Samila ttu ziya manúic zargói de, ziya onora kiyólla zargói de ze? Añára zargói de ze, mane, añára aziya 5 bosór foijjonto de asé, añára bordac gorí tákilam, yad asé, añára lori sori no fari de hísabe de asé, gorib manúic, uikká uikká solafira gorí no fari de hísabe. Ji. Sair dháke gair kom ókkol yián olla buli de asé, añára zargói de. Ji. Mane de asé, añárare meherbani gorí de asé, endilla, mane de asé gorib ganda ókkol beci uwá gáñth gorot dala gorí no fari. Toi añárare de asé, onora de asé, endilla ekkán but tut de asé, di faille de asé, incállah beci betor óibo, yián buli acá gorí de asé. Mane de asé, añára Dóngkali sorottú zai de, añára Samilar fajja mani firi diya. Añára koi 30 gór así aziya zargói de. Toi onora ho gór asó de ze? 30 gór así de, añára 30 gór así. 30 gór asó de. 30 gór así. Aziya ki bar? Aziya bicibbar. Aziya bicibbar ar zuhuror bade zai de. 9 tarík. Zuhuror bade, 9 tarík. 9 tarík bicibbar zuhuror bade zai de. Accá, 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 accá. Há, incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Edún manúic zailé goi.